Singoh di Yaumil Mahsyar akan geudatangkan yu'ta bil ilmi. Ha? Yu'ta bil ilmi, didatangkan seorang yang alim. Fayulqa finnar, lalu dicampakkan oleh Allah ke dalam neraka. Teungku meutuwah, apa kejadiannya? Lam neraka, Teungku, teupriek asoe pruet. Teupriek pruet meunoe, terurai isi perutnya. Ha? Mupalét-palét, Teungku meutuwah. Asoe pruet nyoe akan jipalét ureuëng nyan. Ureuëng alim bunoe ipalét. Meuputa-puta, ibarat putaran gilingan teupông. Lagée teumpat giléng teupông nyan meuputa-puta asoe pruet nyoe. Sehingga ubena ahli neuraka ikheun sabe keudroe-droe, "Gawat that goe pat geusiksa. Itanyoe tapike tanyoe nyang paleng brat. Pat gawat that goe." Kheun lé awak nyoe, nyang inan peureté mafia sabu, mafia tramadol, inan ka abéh meusapat dum. Musyawarah awak nyan. Awak muet péng aneuk yatim, nyang inan tiep teumpat. Kheun lé awak nyan, "Hai, ikei kupike kan, tanyoe nyang paleng brat geuazeub, padahai na nyang brat lom pat." Ubit. Meukiban cara, jak tanyong ya. Lagée inoe donya cit. Jak awak nyoe ramé-ramé, jak tanyong keudeh. Ban ka toe, kalon lé awak nyoe rupanya meukeupiah teungku. Na keupiah ureuëng. Kheun lé sidroe ahli neuraka, "Teungku gosang." Bék ka kheun-kheun teungku hai. Sabab teungku han ék teupeu jih bék takheun-kheun. Nyan nyang ék-ék nyang pat deungoe geupeu'ab, ya tanyong ya. Keu meunyoe, "Teungku, gawat that goe geupeuplik droeneuh uroe nyoe." Bék kakheun teupeu awak ka. Kan tapi droeneuh donya nyang kuteupeue ureuëng além droeneuh. Ha? Sering memberikan nasihat, mengajak orang kepada kebaikan. Pakon cit watée uroe nyoe geuazeub droeneuh, 10 goe leubeh parah daripada geuazeub kamoe. Pakon? Geujaweueb lé gobnyan, "Lôn jameun lôn ajak gata-gata nyoe kepada kebaikan, tapi lôn sendiri tidak mengerjakan kebaikan tersebut. Lôn jameun lôn tham gata han lôn bi cok péng sabé, lôn péng sabé kuuet 24 jeuem, nyoe keuh nyoe geulheueh kée uroe nyoe." Ikheun lé awak nyoe cok keu mah keu han. Nyang keuh baru terasa. Lam kitab nyang geupeugah kisah ureuëng silon na peue mayang, maka jih brat. Tanyoe memang beutôi teungku. Meu'ah. Watée takalon abu di Blang Bladeh, Allahummaghfir lahu, luwasan kubu droeneuh nyan, dunia akhirat ya Allah, sabe lam lindong droeneuh abu kamoe. Abu geutanyoe mi, meuseu dikeudi neupeuduek acara mi beuh. Ureuëng kan sibuk nyoe. Acara peue pesta, peue peusijuek meuseujid kan. Na taundang abu. Teuh taduek-duek tanyoe, tanyoe, hai, hana ka trok abu. Sang ka tamong daerah Blang Gandai ka menuju keunoe. Duek-duek, duek-duek. Tiba-tiba, ideh ureuëng rhah pingan, ideh ureuëng tagun bu, ideh tagun kuah, ideh teungoh gabuk ureuëng mandum. Trok moto abu ideh teungku meutuah, nyan mandum geutiek buet ureuëng. Geutiek sendok magun, geutiek pingan mandum, geutiek, "Pak Abu, Pak Abu," mandum meudang-dang. Mandum seunang dan bahagia tanyoe. Tamong moto abu bacut, bacut mandum sangak-sangak ureuëng nyang ban geupeumulia lé Allah. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah pu, hana ureuëng nyang hana hawa lagée abu teungku meutuah. Jeuet, mandum hawa. Ureuëng teugeudong, nyang ban ulama teugeuneuek peumulia lé Allah. Mandum geutiek buet hana peureulée eu sapeue, gobnyan geuneuk eu wajah abu. Ureuëng geupeumulia, mandum ureuëng hawa teungku meutuah. Demikian baroesa na ijak Abdul Somad keudeh u Banda Aceh. Gurée geutanyoe ustaz, ha, ulama. Teutrok Abdul Somad keunan eu teungku. Kon lagée trok geutanyoe. Abdul Somad meu'ah, gurée geutanyoe, profesor. Ngon pesawat, ngon pesawat teungku nyang ka icek lé awak nyoe, ho ka trok pesawat. Ureuëng sibok teungku, jalan macet, itôb jalan mandum. Lagée nyan treun pesawat. Nyan di Bandara Sultan Iskandar Muda, teungku, beuna patéh. Trok bak polisi, propos, tentara peunoh ijaga. Ya, untuk keselamatan sidroe ulama. Ban teuhah pintoe pesawat. Pokok jih ngak biet-biet, ngak hi biet-biet lah. Geutreun Abdul Somad. Nya, ka meunan, na hi, na hi. Kan walaupun hi lagée Abdul Kadir ke jeuet cit. Ureuëng ka geuboh-boh jaroe meunung, geutreun Abdul Somad. Nyan ka ikawai teungku, ka ikawai. Kiri kanan ka na kepolisian nyan. Troh ju moto Alphard. Alphard, nyan kan pura-pura teungku. Gobnyan, tôb kaca, ipatroli lom, keu likot ijaga lé kepolisian, pakai lampu sirene lom. Wu, wiu, wu. Ikawai sampai trok bak hotel keudeh ipeudom lé. Nyan Abdul Somad. Meunyo lagée lôn malam nyoe, paléng telepon lé panitia, "Ona ka trok?" Bak tutoe Alu Limeng, neujak aju beutajam bacut, bék enteuk hana meuteumé khauri. Jak iroe kupike mang ikawai lagèe Abdul Somad kan. Rupanya meutukang becak nyan jemput game laén. Oleh nyan, kubayang iroe ku Abdul Somad ngon moto Alphard. Ikei meumoto lipat dah neukira nyoe. Maka keu tasaba-saba lah. Nyang lôn keuneuk peugah peue, Mi? Watèe neukalon ulama lagèe nyan neupeurlakukan lé Allah, neubri keumuliaan, semua kita menginginkan. Mandum hawa, Mi. Kon bak leumak mantong tatinjau Teungku meutuah. Tapi ancaman bagi mereka yang ahli ilmu, mereka yang tokoh-tokoh agama, ancaman jih luar biasa, Teungku meutuah. Memang leumak jih deuh, tapi juga ancamannya pun nampak walaupun itu tersembunyi, Teungku meutuah. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah. Maka jih tanyoe bèk taeu nyang mangat mantong. Ureueng jak ngon moto bak khanduri, tiap intat linto, na nyang ngon moto, na nyang ngon Honda, na nyang ngon becak. Jak ramé-ramé, sikara uh itôh ujeuen ku. Nyang ngon becak mantong jeuet jak, nyang Honda payah piôh, moto beurangkat. Tanyoe-tanyoe nyang ngon Honda tapiôh peue tapeugah? Mangat that na moto. Hana payah tapiôh-piôh keu awak nyoe. Ayo jak yuk keudeh. Tanyoe nyang tateupeue mangat moto, karena di dalam na AC leupie, ujeuen han keunong, mata uroe han keunong, mangat moto kan. Nyan watèe teubiet bak beurita, ka mupok moto ban u ateueh lapan boh. Ureueng di dalam meusaboh hana nyang seulamat, meuninggai muka-muka hana meuho lé. Ikheun lé gob, "Keh han kubloe-bloe moto." Nyan watèe taeu mangat, dan meuji beutaék, watèe taeu ceulaka. Nyoe meunoe perbandingan. Na susah Teungku meutuah. Makanya nyoe keuh beubijak dalam menentukan sikap di kala udeb ateueh rhueng donya nyoe. Mi nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Banyak mutiara-mutiara selanjutnya juga akan diangkat kembali oleh malaikat Jibril. Itu ateueh perintah Allah Subhanahu wa Taala. Maka mi nyang meutuah, peugötlah persiapan. Nyoe hana treb lé geutanyoe akan menghadapi, yaitu 15 Syakban. Syakban ka sa. Berarti nisfu Syakban, 15 uroe lam buleuen Syakban, Teungku meutuah. Nyan nisfu makna siteungoh. Nisfu maknanya setengah. Siteungoh buleuen Syakban, 30 berarti 15 Syakban. Itu kan antusias masyarakat. Malam sering geutanyoe talakukan salat sunat tasbih. Dah? Sunat tasbih adalah salat meminta pengampunan dosa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Inoe na peugöt sembahyang sunat nyan, Mi? Hana? Ci neujaweueb beuhi gata teumayang bak ureueng udeb. Hana. Neupeupunoh masjid beuneupatéh, Mi meutuah. Walau salat nyan itu tidak disunnahkan untuk salat berjamaah. Hana disunatkan berjamaah. Cuma ilôn lôn sarankan, beuneuseumbahyang jamaah supaya ngat ramé-ramé, bang ka ramé-ramé nyoe ka seumangat. Seumangat bak taseumbahyang. Nyan malam nyan geupeuék ubena amal perbuatan manusia, geupeuék u langét, Teungku meutuah. Andi neucek mandum, Teungku, nyan neuyue catet lé Allah bak Lauh Mahfuz. Nyan nyang Teungku meutuah bèk lé terhapus, bèk lé ternoda amal-amal yang kena kita kerjakan. Dan bak malam nyan beuteupeue, Mi meutuah, na dosa-dosa nyang hana geupeuamphon lé Allah, nyan bèk rôh geutanyoe. Maka nyoe keuseumpatan di 1 Syakban untuk kita memperbaiki hubungan silaturahmi, ketetanggaan, hubungan kekeluargaan. Kita perbaiki kembali. Untuk apa? Nanti waktu tiba masanya 15 Syakban, geutanyoe melakukan salat sunat tasbih, memohon pengampunan kepada Allah. Kiranya geutanyoe pun sudah saling memaafkan sesama manusia. Nyang pertama, Mi, nyang han geupeuamphon bak malam nisfu Syakban, yaitu ureueng-ureueng nyang peusyarikat Allah. Nauzubillah. Ureueng syirik. Maka perintahnya, "Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a." Sembahlah Allah, jangan sekalipun engkau mensyarikatkannya. Ha, bèk tapeuseukutu Allah dengan suatu apapun. Karena landasannya, dalilnya, "La kamitslihi syai'un." Tiada serupa Allah dengan suatu apapun. Nyan ingat, Mi meutuah. Ureueng syirik. Nyang keudua, ureueng nyang mantong peucaya keupada dukon. Ureueng nyang mantong peucaya keupada dukon. Kon keu dukon mantong. Sidroe ureueng teungoh geupeuubat, meu'ah, meu'ah. Teungoh geupeuubat. Kareuna isandrong, mupop-pop, mupancot-pancot ureueng. Kon deuh tadeungoe, tapeugah-peugah nyoe, tajak meuta nonton teuk. Tajak lakoe-lakoe ngon peurumoh jak mandum jak nonton, ka teupeunggrob-peunggrob ureueng. Kheun lé teungku dukon, "Pat teuka, pat trok, pat trok." Ka peugah aju, "Lôn trok iyup bak mamplam rot barat nyan." Ha, nyan tadeungoe awak ka. Itanyoe lakoe takheun bak peurumoh. Kalau kupeugah han kubi jak-jak keunan. Nyan eu ka tandrong. Mugreb bèk teulat that tatamong. Nyan yue bak amplam, nyan keupeurcayaan aku. Roh geutanyoe ban saboh rumoh ureueng nonton han geutung ibadat, nyan han geutung lom ibadat geutanyoe bak malam nisfu Syakban. Hati-hati. Geutanyoe padahai tanonton, kon tajak, tajak peuubat kon. Maka jih peungobatan seucara Islami tanpa syarat, Teungku. Asai ka meusyarat, ka laén hi ju. Nyoe hati-hati cit. Meunyoe kureueng-kureueng muphom datangi alim ulama, tanyong bak gurèe-gurèe mantong. Ha? Bèk tanyoe beugata patéh. Oh, that jih. Seolah-olah na ata laén nyang mampu ibi mudarat dan mampu ibi manfaat. Tidak. Semua itu kembali kepada Allah. Mandum buet Allah. Mandum nyang keuteuntuan daripada Allah, idéh ka meutuléh nyoe. Maka seulayaknya lah watèe keunong sesuatu, keumbali lom, "Ya Allah, lôn salah ngon droeneuh." Tameuaku ju. Keutimbang payah tapatéh peue-peue laén nyoe. Bèk sampai syirik. Syirik walaupun tidak secara lisan, tidak secara perbuatan, tapi tapeu'oh, tapeunyok, yakin ngon até, ka musibah iman teuh. Nauzubillah. Ureueng syik meutuah ayah yang berbahagia. Jai that-that dalam perkara-perkara iman nyoe. Peukara iman nyoe cukup jai uroe nyoe nyang peureulèe taluruskan. Tanyoe tapeugah sagai, "Lôn ureueng meutauhid." Ureueng meutauhid nyoe. Tapi watèe ta-eu ureueng hana hi tauhid. Hai meunoe meu'ah. Ha? Walaupun ka kayém neudeungoe, lôn peugah cit lagi. Kana pernah yaitu kejadian lam gampông-gampông lah kejadian. Itanyoe teungoh mumè teuh. Teungoh mumè. Meu'ah. Na mumè-mumè ureueng? Na. Ka ladôm hék, na saboh teumpat lôn pih teutok neutanyong bak teungku kameramen. Na pernah tanyong ureueng tahe, geuh hana teupeue peue atra mumè nyan. Teujalok lé hana mumè ureueng gampông nyan. Meunyoe teukeudi ureueng gampông nyan hana mumè, pane aneuk miet dum nyan? Aneh. Nyang keujeuet teuh lôn teumayang neujaweueb mi ngak gron bacut. Sabab geuh nyan kamera tadi iweng teuh droeneuh. Hi juga manyét udeb droeneuh ka hana paih. Watèe geutanyoe teungoh mumè keunan mi, watèe mumè, teungoh malam keu macam-macam hawa nyoe. Boh krot teucrah nyoe. Peue boh krot teucrah? Soe nyang teucrah? Ya? Takheun bak suami, "Ayah, jeuem ka poh 12. Teuma, neuteubiet bak keudè jeuet, neujak bloe mi lôn meusaboh bungkôh." Hai peue mi lom ka poh 12? Hawa lôn, sabab nyoe kon hawa lôn, ayah, hawa gob nyoe. Ureueng agam keunong peungeut saja pokoknya. Dikai gobnyan siteungoh lumpo bunoe kan. Geubeudôh ju geupui-pui neumeuta ka nyang keuinan teuh mumè kah gabuek kèe. Nyan ureueng agam nyang geupeugah nyan na tanggong jaweueb peue nyan. Meunyoe na ureueng agam geupeugah meunan, "Ikém nyoe ka mumè kah gabuek kèe." Nyan neumat bak jaroe ureueng agam. Meunyoe mumè lôn gabuek droeneuh, nyang peumumè soe? Nyan tanyong glé bak ureueng agam. Geuteubiet walaupun agak sedikit terpaksa geuteubiet cit nyan. Hai, tanyoe-tanyoe ureueng hana meutuah. Ha? Tanyoe ureueng-ureueng sederhana lah. Peulom gèt bak droeneuh inoe le honda-honda peutrön-peutrön pisang nyan kan, droeneuh kan? Honda peutrön pisang igli nyan. Hana pakèk tutôp nyoe jih, tutôp abèh hana pakèk jih. Ban-ban catok pakèk. Teuta engkol agak payah udép bacut. Gedeg, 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 des. Na peue that engkol-engkol, ha udép-udép dah nyan. Kheun lé ureueng agam, nyang keu lagèe-lagèe nyoe keu beu-o. Geudeungoe lé ureueng inong. Peue neupeugah nyoe beu-o? Ka hana jadèh beu-o. Pudeb jih honda geujak ju bak keudè, trok bak keudè. Siteungoh digi ureueng agam, geukheun bak ureueng meukat mi. Na mi mantong? Na peue mi bang, peue mi kuneng, peue mi Indomie. Barang keupeue kapeugah ju hawa gob. Kheun lé ureueng meukat mi, pajan ka jeuet keu RBT droeneuh? Meusti jih neujak bloe keu gob. Kon hana urusan kah, kah kapeugah ju mi. Tanyoe peugah tanyoe kon keudroe keu gob. Peugah ju. Watèe lé geupeugah mi. Tinggai keuh, geupeugah bunoe keu gob. Geujok ju mi. Pak, pak. Bunoe neupeugah keu gob. Kon. Ureueng inong teungoh nyoe. Peugah ngon kuték jak bloe. Ibi alasan bunoe ipeugah nyang keu gob. Nyoe keunoe. Kheun lé ureueng meukat mi, "Nyoe berarti keu ureueng mumè?" Hai, oh, hai, payah tapacéh. Pak, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe keu ureueng mumè, óh watèe neupuwoe mi u rumoh, nyan bèk langsong neutamong lam rumoh. Pakon? Iseutôt jin. Kheun teuk lé ureueng bloe mi bunoe. Peukeujeuet watèe ka lheueh kapeugöt kapeugah. Adak meu watèe kuyue phôn kapeugah, hana jadèh kubloe. Boh keupeue kubloe mi hanjeuet kupuwoe. Kon hanjeuet neupuwoe, neupuwoe tapi bèk langsong neutamong lam rumoh. Meukiban cit keu kusangak i luwa na. Iseutôt jin. Tapi teutap na ubat, na cara bak lôn. Teunang mantong, keunoe jak. Deungoe, deungoe. Nyoe tauhid ka paih that, nyoe. Tauhid ka paih that. Ipraktek teuk lé ureuëng kami, jih meunoe, Pak. Lagée nyan neutreun honda, neupeudong ju honda ilée di saboh. Neucok mi, nyang hinan pintoe rumoh kan, nyang meunoe neujak. Bacut-bacut nyang jeuet tajam, jih meunyoe bacut-bacut agak hék Iblih nyan biasa beu-o ya woe. Bacut-bacut neujak. Watée kira-kira ka trok ikeue pintoe neudong bupah lé. Watée ka neudong bupah, nyang meunoe neukunci gaki. Ya, nyang meunoe neukunci. Mèt-mèt lé, bèk neumèt-mèt lagée nyoe sabe-sabe nyoe dong. Kheun lé ureuëng kami keu hantom kudeungoe lom mata nyoe. Ma meunyoe tapeugah meunoe pakon nyan? Berarti lagée nyan neupeugah meukunci gaki Iblih, hanjeuet jak lé, neutamong ju lom peugah-peugah teuk. Oh meunan jih, tanyoe pih leumeh han teupeu tan. Teuh tapakai jak beuet, peugah ka carông, nyang tanya ilôn peuju nyan, nyang paham-paham nyan ilôn. Karena Rasulullah ka lheueh geupeuingat aku. Neukalon bak akhé zameun teuk, ateueh nama na boh kayée nyang rhot, na saja soe jak cok. Nyan kalimat isyarah tu. Asai rhot saboh boh kayée, hana meucéh, barang keupeue boh kayée jeuet, nyan teutap na ureuëng jak cok. Maknanya apa? Apapun alirannya, tetap na pengikut, Teungku meutuah. Itu kalimat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geuwoe ju apa nyoe? Dua rumoh lagée nyan su honda, peurumoh nyang ka jaga. Oh, ka trok geupuwoe. Hawa that, hawa that. Geujeungeuk rot jeundela. Lakoe nyang peudong nyoe honda. Geucok mi lagée ureuëng yo keu mi. Boh sini bayang droeneuh ureuëng inong teuneuk bak kaca, peue ka ikée nyoe? Peue nyoe droe nyoe? Nyoe ikée dak nyoe mi hana kujok pajoh kée meuleueng nyoe. Iya kan, ureuëng inong jiteumanyong ju lam ulée, ganyang jiteumanyong ju bahagian keuneuk trok bak pintoe. Watée geupeuduek meunoe, wap ureuëng inong, astagfirullahalazim. Sabab toe jeundela ngon pintoe toe. Peue ka maén Sokrates keu nyoe? Igobnyan lé geukunci meunoe, neusi bayangkan ngon beuh. Meunyoe teukeudi seutôt lé Iblih, watée geukunci gaki gobnyan, Iblih nonton, ikheun lé Iblih, "Kon gaki kée, gaki kah goe meukunci." Nyo kan? Jadi reuncana takunci gaki Iblih, kok gaki droe teumeukunci? Itanyoe ka tapatéh keu Iblih, Teungku meutuah. Nyoe kôb jai keujadian, bahkan lam gampông-gampông, Teungku meutuah. Hanjeuet tamong ilée, Teungku. Na nyang paham, Bu? Meunyoe neupuwoe makanan, bék langsong tamong. Kiban cit neuputa-puta rumoh lé meutujoh goe. Ka ilhab broh. Na peue nyoe teungoh malam puta-puta. Ka lheueh caluk lé Iblih, keupajoh keu bèk woe, kawét jih ka lom, kawét. Pungo, patéh kepada Allah. Dalam kitab Jauhar Mauhub itu diajarkan, tateubiet daripada rumoh, baca surat Al-Ikhlas, tamat pintoe rumoh, baca Qul huwallahu ahad. Jadi ada surat Al-Ikhlas piron hana empat. Peue surat Ikhlas? Teuh neubaca-baca. Tapi pakon nunggu ikheun surat Al-Ikhlas, watée kubaca dari Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Mana itu Ikhlas kau ini? Oke, surat An-Nas, nas tapi. Surat An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas, nam ceukat. Qul huwallahu ahad, surat Al-Ikhlas. Tapi hana kalimat ikhlas kau ini. Ya kan? Hari ini dia peugah, neubaca surat Al-Ikhlas. Peue surah lé? Kulhu. Buka pintoe. Trap buka pintoe. Gaki uneun phon. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi beubeutôi. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Uneun puta, uneun. Tu pintoe. Trap. Beurangkat. Watée tawoe, buka pintoe, gaki uneun, baca lom kulhu. Manfaatnya apa? Han papa seumeu udeb, Teungku meutuah. Han papa. Bék hana-hana doa nyoe. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Kan jeuet cit doa. Keupeue meucé beumeungon Iblih deh. Na saboh teumpat di Bireuen. Lôn kayém lôn jak-jak bak gobnyan. Di gobnyan tai geupuwoe makanan ku, tai bloe-bloe barang kapeue, puwoe aneuk bloe, puwoe gobnyan bloe, teutap cok bacut lé tiek u luwa. Syirik, Teungku meutuah, neupatéh bèk. Mantong tapeucaya na peunghuni luwa. Laén ngon tapajoh makanan, takubah bacut. Keupeue Teungku nyan? Na hak gob sinoe. Gob nyan soe? Binatang. Tajok keu miong teuk biuk, nyan na gob-gob, hai woe keu syirik. Tapi ban tatiek u luwa Teungku, peucaya geutanyoe na Iblih pat lagèe. Lagèe awak nyoe peugöt ulang tahun laôt. Ulang tahun laôt trok thon nyang itu isi keubeue nyan syirik meusaboh Teungku meutuah. Syirik nyan. Kon keunan geujak jok ulèe keubeue, keu masyarakat deuk ipat, hantai pajoh sie keubeue. Sie peugöt khauri, hei fakir miskin, nyan nyang beutôi ajaran Teungku meutuah, ayah yang berbahagia. Maka nyoe keuh geutanyoe tajaga. Óh lheueh nyan lom nyang han geuteurimong peungampunan bak malam nisfu eunteuk, ureueng syik meutuah yang berbahagia, adalah ureueng nyang durhaka kepada suami, ureueng nyang durhaka kepada ureueng syik. Nyoe neusimak baik-baik Teungku meutuah. Kôb jai ka tapeusakét até ureueng syik teuh, tasinggong perasaan. Hai para pemuda-pemuda, droeneuh nyang barô-barô kawen, droeneuh nyang berada di perantauan, lam rantau, nyoe neujaga perasaan keudua ureueng syik droeneuh. Meunyoe memang ureueng syik droeneuh hana lé ka geuwoe bak Allah, ingatlah kalian masih mempunyai adik-adik, tanggung jawab kalian. Nyan payah neujaga Teungku meutuah. Kon mudah-mudah watèe taudép, watèe ka hana lé ureueng syik, watèe taudép keudroe teuh. Adoe teupat hana soe pakoe Teungku meutuah. Dalam kitab Tanbih lôn tuan teuingat saboh kisah. Teuingat that lôn Teungku meutuah. Malik bin Dinar, sidroe ureueng kaya Teungku. Watèe satu ketika gobnyan geuneuk meulaksanakan haji, geuneuk beurangkat jai that meuh, karena Malik bin Dinar, raja dinar, raja péng, meuh. Watèe geuneuk jak u haji, na meuh saboh eumpang Teungku. Na meuh saboh eumpang. Bak soe takeubah nyan? Teuingat gobnyan lam gampông nyoe na ureueng tuha sidroe, cukup jujur, ibadat 24 jeuem. Jujur dan ibadat ureueng. Geujak Malik bin Dinar, "Assalamualaikum, Bapak." "Alaikumsalam, Bapak. Lôn peugah bak droeneuh, lôn keuneuk lakukan rukun haji. Lôn neuk jak u Arab. Berarti nyoe na bacut harta lôn, lôn titép bak droeneuh, Pak." "Oh, gèt, gèt," geukheun lé bapak nyan. Geukeubah lah meuh. Taroklah sikhan eumpang padé, eumpang breueh. Geubeurangkat Malik bin Dinar, karena jameun jak umrah, jak haji u Tanoh Suci, meubuleuen barô woe Teungku meutuah. Óh watèe geuwoe Teungku, Malik bin Dinar, geuseutôt-seutôt bapak tuha nyan hana mupat lé. Geuseutôt keunoe hana, geutanyong teuk, "Na teuingat neuh bapak nyoe?" "Oh, nyang ahli ibadah ya?" "Nyoe." "Tapi gobnyan ka meuninggai 3 goe minggu nyang ka u likot." Teukeujot Malik bin Dinar, "Berarti pat ata lôn?" Geuseutôt keuluwarga, geutanyong, "Hana geupeugah bak kamoe, Pak. Berarti meunyoe ureueng syik kamoe, yaitu na neutitép meuh, neusimpan lé droeneuh, hana geupeugah bak kamoe, kamoe hana meuteupeue. Jadi droeneuh hana beurhak untuk neutuntut kamoe." Geuseutôt keunoe, geuseutôt keudeh, hana geuteupat lé, putôh ceurita. Geubeudôh Malik bin Dinar geujak bak sidroe alim ulama Teungku, ahli tasawuf, ha, nyang ureueng nyang ka trok bak tingkat makrifah. Geutanyong bak ulama tersebut, "Ulôn meuh hana pat cok lé. Bak soe takeubah? Na sidroe ureueng tuha nyang ahli ibadah, ureueng cukup jujur. Han mungken geupeubloe, han mungken geupeuplueng meuh lôn, lôn yakin. Tapi watèe lôn woe di Arab, lôn tanyong gobnyan, ipeugah ka meuninggai. Jinoe pat lôn cok atra lôn, wahai Syekh? Meuh lôn sikhan eumpang." Geukheun lé Syekh nyan, "Ureueng jih ka meuninggai?" "Ka meuninggai." "Neujak ju keudeh u Makkah, di antara Rukun Yamani, di sinan engkau serukan. Dia kan orang baik-baik, ahli ibadah, ureueng jujur, nyan hinan neuserukan su." Geujak Malik bin Dinar. Troh keudeh neuhôi teuk, "Ayah! Na droeneuh disinoe, Ayah! Nyoe lôn Malik bin Dinar yang menitipkan emas kepadamu." Geudeungoe, nan deungoe, hana deungoe sapeue kan? Berarti hana geuh inan. "Ayah!" Geudeungoe lom, hana sit ureueng syik lôn. Neuwoe lom Malik bin Dinar, neujak peugah bak ulama bunoe. Apa jawaban beliau? "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Teukeujot Malik bin Dinar. "Pakon Abu neukheun kalimat inna lillah?" "Berarti musibah ureueng nyang engkau percayakan." "Pakon?" "Neupeugah gobnyan ahli ibadah, neupeugah gobnyan ureueng jujur. Hinan di sekitar, yaitu Rukun Yamani, hinan na saboh teumpat nyang neupeunan deungon Illiyin, teumpat disimpannya ruh para ureueng-ureueng nyang gèt Teungku, ureueng jujur, ahli ibadah. Ruh mereka hinan geusimpan lé Allah. Tapi ketika engkau serukan, pakon cit hana di sinan? Berarti musibah. Bapak nyan punya persoalan. Yakinlah, pasti ruh bapak nyan ka geupeusapat keudeh sajan ruh ureueng-ureueng nyang brok ideh bak mon Burhut." Neubeudôh Malik bin Dinar geujak keudeh. "Ayah, nyoe lôn Malik bin Dinar yang menitipkan emas kepadamu, Pak. Na droeneuh sinan?" "Na." Teukeujot Malik bin Dinar, Kok ka rôh bak teumpat ureuëng hana gét rôh gobnyan. "Bapak, pat neukeubah méuh lôn?" Geupeugah gobnyan. "Neujak aju i sampéng rumoh lôn na lagée panteue. Lôn tanom dikala lôn ka sakét-sakét, hinan lôn tanom." "Man peue jeuet cit droeneuh ka keunan geupeuduek lé Allah, bukankah engkau itu seorang yang ahli ibadah?" "Nyoe beutôi lagée droen teupeue, lôn ahli ibadah, lôn jujur, hana lôn pajoh-pajoh atra gob. Pakon cit rôh droeneuh geuteumpatkan lé Allah sajan ureuëng hana gét?" Geujaweueb lé gobnyan, "Lôn na adék kandong lôn saboh. Lôn watée na raseuki geubi lé Allah, lôn meuseudeukah keu gob. Han lôn pakoe adék lôn, padahai watée lôn teubiet dari rumoh, lewat ngon rumoh adék lôn. Adék lôn peureunah dua uroe itheun deuk, peureunah dua uroe hana breuh i rumoh, lôn kon jih kupakoe, tapi keu gob kuajok seudeukah. Deungon gara-gara nyan kheueh han geutueng amal ibadah lôn lé Allah, bak uroe nyoe lôn geuteumpatkan bak mon buruhut. Nauzubillah. Wahai Malik bin Dinar, tabantu lôn siat. Datangilah ke rumah adikku, bak adék lôn, talakée meuáh siat. Nyoe lôn dalam kesengsaraan karena menyia-nyiakan keluarga droeku. Tabantu lôn." Ureuëng syik nyang meutuwah, tieb bagah geulaju kendaraan guda atau unta bak watée nyan menuju kepada rumoh adék bapak bunoe. Trok keudeh watée geukalon kehidupan cukup memprihatinkan. Ureuëng syik lôn, ngon kesedihan pernah yaitu geupajoh bu ngon ie mata ureuëng syik lôn. Coba kita bayangkan, geutanyong lé Malik bin Dinar, "Peue beutôi bapak nyoe abang droeneuh?" "Nyoe gobnyan ka meuninggai." "Na sayang droeneuh keu gobnyan?" "Akhirat sayang lôn, karena geulantoe ureuëng keu gobnyan. Tapi lheueh meuninggai ayah, lheueh meuninggai mak, tiba-tiba gobnyan han lé geujak keunoe, han lé geupakoe lôn, kiban lôn, kiban udeb lôn, han tem geuteumanyong pih. Awai nyan ka meuninggai gobnyan-gobnyan tadi." Geupeugah lé Malik bin Dinar, "Lôn deungoe seuruan abang droeneuh bahwa geuyue lakée meuáh bak droeneuh ateueh sikap gobnyan. Karena ateueh sikap nyan uroe nyoe gobnyan teungoh geuadili lé Allah, geutumpatkan pada teumpat nyang cukup menderita. Maka uroe nyoe lôn meuwakili perantara daripada abang droeneuh, lôn jak lakée meuáh, neupeumeuáh keudeh ubena keusalahan abang droeneuh." Geuduek adék geuh geumeudoá bak Allah, "Bék neupeubeuban dosa akhirat keupada abang lôn. Ka lôn peumeuáh, ya Allah, kiranya Engkaulah yang Maha Mengampuni. Ya Allah, ampunkan abang lôn." Ureuëng syik nyang meutuwah nyang berbahagia, eunteuk malam, lam teungeut Malik bin Dinar neulumpoe geuhadiri neujak, yaitu bapak bunoe dalam keadaan pakaian yang putih bersih, seraya mengucapkan terima kasih kepada Malik bin Dinar karena yang geurasakan dalam penderitaan ka cabot lé Allah dan ka kembali ruh gobnyan geutempatkan, yaitu bak rukun yamani pada tempat yang illiyin, tempat yang tinggi. Ureuëng syik meutuwah nyang berbahagia. Maka jih geutanyoe apabila ka na iéleumé nyoe cukup rayeuk tantangan. Kon tajak lét geutanyoe sabe-sabe teungku tajak u Arab, tabloe moto mewah-mewah, taudeb meugah-meugah. Bukan itu. Pernah suatu ketika Nabi Musa itu ditanya oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Musa, ketika engkau tiba masa nanti kembali ke hadapan-Ku, apa yang engkau andalkan dari ibadah-ibadahmu?" Neukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, lôn senantiasa tidak pernah lupa, tidak pernah alpa dalam melaksanakan perintah-Mu untuk salat tepat watée." "Itukah andalanmu?" "Insya Allah, ya Allah." Neukheun lé Allah, "Musa, nyan hana hayeue gata. Karena kenapa? Salatmu itu bukan untuk-Ku. Seumbahyang nyan nyang taseumbahyang gata, nyan keu droe kheueh. Karena Lôn ka lheueh Lôn nyatakan, 'Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar.' Adalah salat itu dapat mencegah engkau dari perbuatan keji dan mungkar. Berarti taseumbahyang untuk tapeuseulamat droe teuh bék rôh bak buet keji dan mungkar." Neujaweueb lé Nabi Musa, "Ya Allah, bagaimana dengan puasaku?" "Nyan puasa keu droe kheueh untuk melatih diri, untuk mengajarkan tubuh, lambung untuk kesehatan, pun untukmu, bukan untuk-Ku," kheun Allah. "Ya Allah, haji, ya Allah, zakeuet, mandum keu droe kheueh." "Hana lé laén, ya Allah. Peue atra teuma nyang laén nyang dapat lôn andalkan?" "Musa, kon ibadah salat, kon puasa, dan kon haji, kon zakeuet." "Peue cit, ya Allah?" "Ketika di sampéng rumoh droeneuh, droeneuh ureuëng na, droeneuh ureuëng leubeh, Moto ka lheueh neubloe nyang 400 juta, keupeue neujak tamah nyang 1 miliar leubeh? Keupeue nyan? Apakah engkau tidak melihat bahwa di samping rumahmu ada seorang janda yang sedang kelaparan? Hebatnya engkau ibadah, engkau haji, engkau umrah, tapi dengan segenggam makanan engkau tutupkan rasa kelaparan saudara di samping rumahmu. Itulah ibadat yang paling Aku agungkan, kata Allah. Coba bayangkan. Maka jih bèk neuandalkan geutanyoe, apalagi ahli ilmu. Geutanyoe nyang ka tateupeue ureueng syik lôn, kalonlah saudara-saudara geutanyoe nyang masih membutuhkan, yaitu saluran tangan geutanyoe-geutanyoe nyang mampu. Le nyang jeuet geutanyoe jok, apa salahnya? Keupeue takeubah i rumoh? Uroe nyoe maté mandum akan geupeurtanyakan lé Allah. Pakon udeb gata dalam keadaan menyia-nyiakan harta, tidak engkau tempatkan pada mereka yang membutuhkan? Mandum teukeunong, mi meutuah yang berbahagia. Nyoe ka lheueh tatuntaskan mandum, maka tiba masanya, mi meutuah, persiapan demi persiapan, maka geutanyoe akan neubri keuseumpatan lé Allah untuk neupeumeureumpok dengan satu bulan yang penuh dengan gemilang, penuh dengan berkah dan rahmat. Itulah bulan suci Ramadan. Mi nyang meutuah yang berbahagia, uroe nyoe uroe mak meugang rayeuk. Eunteuk malam phon traweh, Teungku. Ha? Eunteuk malam phon traweh. Nyoe uroe nyoe meutanyong-tanyong ureueng pajan phon puasa nyoe singoh. Jai that ureueng bak watèe nyan menyudutkan abu geutanyoe i blang blah deh, saya tidak terima, Teungku meutuah. Beuh. Ha? Bèk peugah meunyoe ikot tu hana lom iteubiet aneuk buleuen. Nyan kalimat-kalimat meungejek, Teungku meutuah. Beuh, nyan bèk iteubiet lé lam babah geutanyoe, leubeh-leubeh geutanyoe ureueng tu'on-tu'on keupiah, nyan akai ka jeuet gantoe biu. Bèk lé meuiblih lah. Ya, bèk abu geutanyoe kon geujak kalon lam pingan, Teungku. Kon. Ipat geutelepon geupasang aneuk-aneuk didik beliau itu dengan melakukan ru'yatul hilal. Karena perintah daripada Rasulullah, "Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati." Berpuasalah kalian dengan melihat anak bulan, berbukalah kalian dengan melihat anak bulan. Maka abu geutanyoe ureueng syik lôn cukup sempurna watèe geuteuntukan Ramadan tiba. Meunyoe di daerah Iran, Iran, jameun pernah neudeungoe Syekh Abdul Qadir Jilani, Sultanul Aulia, pimpinannya para aulia. Nyan apabila lahé beliau ureueng syik lôn, watèe lahé Syekh Abdul Qadir Jailani, neubi susu lé ibunda neuh. Dan neubi susu, meu'ah mi, neuasé ulèe neupeuduek ho laén. Han neujieb, neukheun lé bunda, "Hai aneuk meutuwah, pakon han tajieb susu neuh? Lôn teupeue bibi ka abéh tho, ka grah. Jieb ié meunyoe ka tho bibi, Teungku." Tapi han geujieb, Teungku. Han geujieb. Watèe han geujieb nyan meupikeran mak geuh, "Pakon han jieb susu aneuk meutuwah nyoe?" Rupanya hana teuingat geuh, mi meutuwah. Pajan geujieb susu, hana geuklik Syekh Abdul Qadir. Hana geuklik, Teungku. Ureueng hana geupuasa, Teungku, karena hana teumpat eu. Hana teumpat thok pat ka itamong puasa, imsakiah hana inan masa nyan. Ka keuh pat geuteupeue, mi meutuwah, watèe keuneuk ibang mugreb. Bayi Abdul Qadir, Syekh Abdul Qadir bayi, geubalek-balek, geubalek-balek, sibuk. Neucok lé bunda. Seraya geudeungoe suara azan, neucok Syekh Abdul Qadir, neupeuduek, mi meutuwah, neujieb susu. Artinya apa? Ka manyak kon jeuet keu panutan umat. Nyan keuh Syekh Abdul Qadir, hinan peunentuan. Untuk bulan selanjutnya, maka meugahlah di seputaran Iran, berseluruhnya ubena ulama-ulama, Teungku meutuwah. Asai ka di penghujung Syakban, geujak ju rumoh. Watèe nyan, gobnyan ka status anak yatim. Ibunda neuh, asai na ureueng tok-tok pintoe nyan hana langsung buka, Teungku. Ini pelajaran. Tanyoe peulom ka taduek janda, hana lé suami, sai na su tok-tok pintoe, tanyong lé soe. Meunyoe ureueng agam peue na peureulèe, ideh dalam laju, hana peureulèe buka pintoe. Nyan ladôm lakoe droe teuh na ijak keureuja. Trok agam laén meusu. "Assalamualaikum. Bèk lé siat." Iteumé boh lip keu lakoe gob lom. Baru buka pintoe adé-adé di igoe, "Nyan peue na, Bapak?" Neupiôh ilèe jeuet. Ka hana peureulèe teupeu pih. Lôn tanyong, "Ayah ina?" "Hai, kan teupeu emang ayah ijak keureuja." Hana jeuet meunan, Teungku meutuwah. Nyang geutuléh nan bak pintoe neuraka, ilikot suami, Teungku, hana neujaga droeneuh. Ka neuduek i dalam ibunda Syekh Abdul Qadir, Neutok-tok pintoe. Nyoe nyang jak peureute ulama-ulama deungoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe?" "Lôn, Syekh Pulen," umpamanya. "Peue na?" "Kon, nyoe kan nyang ka tateupeue tanyoe, ini kan udah 30 Syakban. Lôn neuk tanyong, nyoe kira-kira beungoh nyoe Syekh Abdul Qadir na ijép susu?" Dari bunoe sigohlom seumbahyang suboh bunoe mantong geujép susu, le lagée nyan keuneuk geubang, uroe nyoe lôn jok-jok han geujép lé, nyan berarti ka mulai puasa uroe nyoe. Geupeugah pengumuman. I meulasah-meulasah masjid-masjid, pengumuman, nyoe uroe nyoe mandum ka jeuet puasa. Ka puasa teungku mandum, awai ju ka lheueh geujak pantoe teungku. Berarti antara-antara mendekati dengan azan. Nyan bék neucok keu uroe nyoe huköm uroe nyoe tapi nyoe. Nyoe jameun hana peunentuan teungku. Maka jeuet keu peunentuan itu Syekh Abdul Qadir Jailani peue na geujép susu peue hana, nyang ban keualiman beliau. Adapun geutanyoe uroe nyoe, na selisih pendapat antara ulama. Tapi lôn nyang han lôn teurimong teungku, jika kita menyamakan antara balat ngon, peue kheun, matalek. Antara matalek dengan balat. Ha, nyoe meunyoe tapeusama lôn hana sependapat. Karena han saban. Balat laén, matalek laén teungku meutuah. Ya, ban. Oh, namun ada perbedaan pendapat dalam cok, untuk cok puasa. Tapi meunyoe pengumuman Jakarta, lôn sampai malam nyoe teungku meutuah pribadi lôn, lôn hana lôn ajak droeneuh. Tetap hana sependapat karena kita tidak satu matalek dengan Jakarta. Nyan payah tapeutrang sabe-sabe teungku meutuah. Tapi watée ka geupeugah pengumuman di Jakarta, kita kan ada alim ulama di Aceh kan, kok hayeue-hayeue ulama. Na ulama-ulama geutanyoe di Blang Pidie teungku. Ha? Di Lamno ataupun di peue kheun nyoe, Lhoknga. Ha? Nyan na ulama-ulama geutanyoe siap dengan alat teurupung, geupantau lahé aneuk buleuen teungku meutuah. Apa sa itu dengan kalon aneuk buleuen. Oh, han deuh. Sempurnakan 30 Syakban, maka malam singoh 1 Ramadan. Ureuëng syiek nyang meutuah. Watée Ramadan ka itamong, tanyoe kon sering tapeugah rapat i meulasah. Menjelang Ramadan nyan teutap na rapat. Rapat keumpeuen. Na inoe? Na inoe? Ai rapat meuseujid meunoe talakée ngon buka puasa, eunteuk rumoh nyoe singoh, rumoh jéh, singoh, rumoh jéh, eunteuk na nyang teumon ié, na nyang bu jih. Na model nyan inoe? Ai, meunyoe rapat eumpeuen jih neueu beuh, punoh meulasah. Seumeujid-seumeujid hana pat duek ureuëng sabab eumpeuen lam ceuko nyan. Nyang peue salah? Kon salah, kon. Watée ka lheueh neupeuteuntée masalah makanan, neutanyong ilée bak teungku imum, bak peurangkat gampông, kiban peulaksanaan salat tarawih, karena seumayang tarawih teungku meutuah, adak jeuet, adak jeuet. Keu imum tagantoe laén. Muazin, ureuëng azan nyan, nyan talantik ju khusus. Khusus talantik teungku meutuah. Imumnya kah, bilalnya kah, ureuëng azan, bandum talantik mandum nyan. Keupeue? Ngat hi barô mandum teungku meutuah. Dan droeneuh nyang jeuet keu ayah lôn, ureuëng syiek lôn, kalaupun droeneuh memang ka imum teutap lam gampông, di mana pun kalian berada, neupeumeuáh lôn, kon beurati kamoe jak sudutkan droen karena ka tuha kon. Artinya, nyoe seumbahyang tarawih teungku meutuah peureulée peunyemangat, ngat gairah taseumbahyang. Contoh, karena ini semuanya kan serba baru, serba semangat. Azan, nyoe ka malam phon. Bunoe kali keunong kursi nyoe, mak meugang rayeuk. Nyoe malam nyoe phon tarawih. Nyan seumangat that beuneupatéh lôn. Lagée nyan imusu beuet bak meuseujid. Lheueh seumayang mugreb, 7.30 ka geupeuduek beuet nyan, karena malam tarawih phon. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan beuneupatéh lôn. Ubena na keugiatan di rumoh, hana kuat keureuja lé, peuduek inoe karab, tarawih-tarawih karab, tumpông mandum beurangkat. Soh gampông deungon. Troh geutamong lam komplek keunoe, geukalon lé teungku imum nyoe ka keumah teuh sama lé nyoe. Kheun lé Pak Geuchik, "Pakon?" "Mandum ijak masyarakat. Hana padang nyoe han lôt meuseujid kiban cara." Kan taeu jih lé. Syiek putéh tuha muda trok bak aneuk miet cirét keubah meulayan. Idong punoh teungku meutuah, hana padang. Geucok inisiatif laju lé Bapak Geuchik. Pak Geuchik, neupeugah bak teungku imum bak peurangkat, "Ci neuyue jak keudeh u Alue Limeng, na ramé ureuëng, meunyoe hana neulakée tenda ideh that." Cok tenda ideh, tapasang tenda mandum beupunoh meuseujid nyoe. Masyarakat hana padang. Nyoe takot meundong, takot sateut na itôh ujeuen lom ngon aman keu seumayang ureuëng nyoe. Teupeungaroh. Cok moto jak cok tenda glong mandum malam phon kon lé keudéh nyan. Karena paih teungku meutuah, teungoh seumangat that. Peulom eunteuk nyang azan ureuëng hayeue-hayeue dah. Aneuëk muda nyang woe-woe dayah nyan neuyue azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keudéh wanyoe garang Meulayu. Bék keu azan hana jeulaih. Keu malam baroe keu beuo kujak nyang keu nyan azan hana paih. Nyoe meunyoe paih tantang paih mandum. Cit meunan teungku meutuah. Nyan setel teungku meutuah, neusetel. Di mana pun kalian berada, untuk salat tarawih bék peujeuet-peujeuet. Nyang azan beumeuteuntée, imum beumeuteuntée, bileue beumeuteuntée, imum beumeugantoe, beu nyang gron-gron. Tapi bék neumeulangganan ngon imum Rosi lah. Itanyoe meunyoe kon imum meutarikat bak peue kheun nyan, Marquez hampah. I Marquez pih jih leupah tikungan keunong sipunggong Rosi reubah cit. Itanyoe imum-imum balap tapeuduek nyan. Ureuëng balap-balap juara sa, hana polisi tidur pih nyang geutakat saja nyang hana peureulée tahu. Nyan payah neurheng beu, neukontrol. Karena meunoe, nyang seumbahyang taraweh kon ureuëng muda mandum. Tingkat umu lôn ka jeuet lah. Ha? Mantong pup, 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 mantong meunan. Hinoe na umi lôn nyang umu 45, 50, 60. Na, ureuëng nyang jak seumayang teungku meutuah, nyang beuna neuseumiké. Bék nyoe tapike keudroe teuh mantong. Hai, imum cepat nyang peurtama kan hana baca iftitah. Nyang ka lazem that di Aceh, leupah icok ileumé hom. Hayeue-hayeue that nyoe, keluaran-keluaran baru, oh, thon tinggi sabab. Nyang penting beutajam. Ya, nyang hana peureulée sunat-sunat koh mandum. Sunat, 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 nyang penting tajam. Era baru nyoe. Man kon sah, kon sah, kon ka hebat keu that watée ka dai imum nyan, tang-tang ka beutôi mandum bak ka baca. Keupeue geupeuduek sunat meunyoe hana keupeuntengan? Kon nyan kalimat ilée, baca teungku meutuah. Le eunteuk itanyoe kareuna kon sempurna teuh that. Saidina Ali karamallahu wajhah, kobrat khusyuk. Tapi tiep ditawarkan lé Rasulullah, soe nyang paleng khusyuk seumayang meurumpok hadiah, lôn bi bajée lôn siôn. Neukheun lé Saidina Ali, "Lôn ya Rasulullah, lôn." Ci seumayang Ali. Dua rakaat mantong Ali beuh, dua rakaat. Seumayang Saidina Ali cukup khusyuk, hai geusé pikeran kujeuet, hai geusé pikeran, timang khusyuk. Bak rakaat terakhir, bak sujud keuneulheueh ideh, biôk Isa. Nyoe peue bajée luwa, peue bajée dalam geujok. Hana peue mayang, nyan Saidina Ali, peue lam lagée tanyoe nyan Ali. Ha? Hana peue mayang nyang bak khusyuk. Maka jibaca doa-doa iftitah nyan. Bacaan-bacaan itu kiranya eunteuk na nyang luka-luka teungku bak rukun. Dak jeuet tameulakée bak Allah ngon ata pahala sunat beu-ék itôb, beusempurna ibadat. Nyoe ka hana baca lé iftitah. Baca, baca. Walaupun agak tajam neubaca, tapi neukontrol bék salah. Biasa meunyoe ka tajam iftitah, bak wa ana minal muslimin, wa ana minal musyrikin, nyan inan pih ka meupalau lom. Bék tajam eunteuk tuwoe kontrol nyan, beumeukontrol. Neupeugah si imum bék tajam that. Santai. Bék tajam, hai bék meulét cit kan? Hai meunyoe tajam pih meunan ureuëng peumasalah. Nyang meulét le lom ureuëng masalah. Meusti tajam, meusti tajam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam nyoe nyang menjadi imam salat yaitu Teungku Imum Balap. Imum nyoe biasa geubalap-balap, gohlom pernah rubah, malam nyoe soe nyang rubah ka geurubah. Kheun lé ureuëng tuha likot nyoe ka kée phon lé. Nyoe tajam-tajam that kée ka hana kuteupeu baca. Mulai geusitat nyan. Luruskan saf jamaah. Allahu Akbar. Siat nyan, 3 minit, 3 detik pasal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahim, tsumma latus'alunna yauma'idzin 'anin na'im. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Nyang beutôi-beutôi nyang tuha likot hana lé kée. Iga nyan baru ruku. Allah. Teungku Imum, sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Geubeudôh ureuëng tuha likot. Allah. Geudong, geu awak nyoe ka abéh sujud dum. Han kuteumé kèe. Nyoe meunyoe kusujud, han kubeudôh lé. Ka kèe subhana rabbiyal a'la tara kudong ju. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Geubeudôh ngon imam, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Imam bunoe kan jaroe-jaroe ka meunoe, hana lé geupeugah meunoe kan, ka meunoe ju. Allahu akbar. Hana lé kurukuk, ka subhana rabbiyal azim kèe meunoe jih silom. Takon teuka beudôh lom hai. Nyan bèk teupiké teungku dua. Bèk teupiké. Geuneuk peudike droe geuh nyan takon itu um lé aneuk miet muda. Watèe ka geuim hana keunoe seumbahyang, padahai watèe tuha meunan geuneuk habiskan masa-masa tuha untuk ibadat. Nyan bèk teupiké. Man phon tanyong droeneuh, watèe imum ka lheueh, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nyan nyang paleng gabuek soe? Bileue. Karena bileue lheueh assalamualaikum, assalamualaikum, hana peureulèe duek jih, teutap. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmatan minallah. La ilaha. Di dalam nyan geusupok-supok jantong keudroe, ya Allah, tajam-tajam that usang nyoe. Peue han lé, nyang tikai han lé tan. Lagèe nyan ka abéh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watèe ka abéh nyan teungku dua, nyan nyang paleng gabuek soe? Imum, imum hana peureulèe teuh jih. Asai ka abéh peuduek mi teutap beudôh keu imum. Allahu akbar. Mami bunoe sara geuduek nyan. Ka geuh ka Allah keudroe keu jih ka nan. Hai lé kèe. Peue ka seumbahyang model-model meunan, geuduek kèe hana lé seumbahyang. Kheun lé ureueng sampéng, "Mami, hana seumbahyang." Ba irhak keudroe, hai lé kèe. Peue iban imum-imum hana tanggong jaweueb, keupeue ilaya tanyoe-tanyoe tuha kèe nyoe. Geusaba-saba, geusaba-saba. Na ureueng tuha nyang hai lé geuseumiké keu nyan, bak geuduek-duek. Ya Allah, hana tsunami-tsunami saboh, ya Allah. Mak iron mandum nyoe keudéh. Pane nyoe ya ilaya tanyoe tuha. Ka lheueh seumbahyang geutanyong lé ureueng sampéng. Bunoe peue neulakèe tsunami? Tanyoe teungoh seumbahyang, keupeue tadeungoe doa gob nyan? Ka macam-macam keujadian ka. Nyan teungoh traweh macam keujadian. Watèe ka abéh traweh mandum teungku dua, geubeudôh nyak wa nyoe. Teungku imum keunoe jak. Lôn nyoe keunoe jak. Peue, Mi? Peue? Gata imum inoe biasa kan, nyoe pakon tajok keu gob meulayeue. Oh, meunoe mami, sabab malam nyan lam dakwah, di nan jak dakwah droen. Geupeugah lam dakwah, imum geuyue seutèl meusuji nyang groe lah biôh. Nyan abéh groe nyan. Ka lheueh lôn tanyong bak imum nyan, pat geucok tarekat bak Rosi, Rosi gawat that imum nyan. Nyan ka meunoe nyang lôn peugah bak gata. Ikèe gara-gara kusumbayang meunyoe igeusé keu ié, ku hana kusumbayang lé ikèe. Cukôp gawat. Pup, pup, pup. Ikèe hana kudong lé, meunyoe kudong hana kubeudôh lé, meunyoe kubeudôh hana kuduek lé ikèe. Pane na jeuet keu buet nyan? Nyan kupeugah bak gata kan. Lôn teungoh hawa that kuibadat. Sisa-sisa umur kita ini yang tua, maunya kita habiskan untuk ibadat lah. Makanya lôn peugah bak gata, nyan malam singoh, imum-imum Rosi nyan ka iwoe gampông deh ju deh. Bagi-bagi cit, neu-eu nyang agak-agak tuha bacut, nyang agak lembèe macam nyang lagot keu kamoe lah. Kamoe peureuté lapèe-lapèe ramé meudeh. Padahai kamoe meunyoe teukeudi meuninggai, kon kareuna sakét, kareuna ka kasumpom likah tiep malam nyoe. Maka jeuet lah mami, berarti malam singoh bèk neupré mami, tiep taminta imum-imum nyang jih ngon droeneuh lah. Malam singoh taseutèl. Nyang beubiet-biet, nyang beubiet-biet. Mah kujak lé keunoe nyoe. Oh, singoh-singoh na kita. Nyang mulai tiep nyoe babak keudè. Lheueh buka puasa. Nyan buka puasa. Buka puasa. Biasa bileue, bileue meuseujid atau bileue meulasah. Meuseu mong-mong blaih minèt teuk nyang ka 6.30, nyan bileue jih neu-eu rata meuseujid, rata meulasah, nyang muwok-wok dikeue pintoe meuseujid. Aléh pu geuh hana kuteupeu pih droe ku. Geujeungeuk lé nyan hana papai utang. Nyang ureueng gron-gron, imum-imum, perangkat-perangkat gampông buka puasa di meulasah kan, di meuseujid, nyang ka geuduek bak makanan. Tugas bileue memang untuk kontrol su seurune. Deuh geudeungoe kok jiôh tu jih. Uu. Ka, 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 nyang ka. Geuplueng jih nyang geupeudek jih. Au. Ya udah, Allahumma laka sumtu, na hana meuteumé baca doa geutakat laju. Rupanya uroe nyan moto puwoe jeunazah bak gampông nyan. Mandum ramah ék deungon dua. Maka buka puasa, buka puasa kan patokan jih bak su seurune, kan. Itu nyang su seurune buka, angka han sah buka puasa ngon sesuatu deungon dua. Ngon imsakiyah han sah. Ngon imsakiyah han sah, ngon buka su seurune han sah, ngon barang keupeue jeuet han sah. Buka puasa yang dianjurkan sunnah daripada Rasulullah ngon dan hati. Man su seureuné teungku kiban? Su-su aju. Imsakiah, imsakiah aju. Tapi watée kaya, watée kata, oh, kai meusu seureuné, tanyong ilée bak até. Karena buka puasa itu ngon zan. Yakin até kai trok watée terbenam matahari, ka sah buka, baru baca doa deungon doa. Nyan ingat, buka puasa ngon yakin até. Nyan icatet biôh bèk tuwoe-tuwoe. Sabab lakoe geutanyoe singoh laén makna geuh nyan. Tapeugah meunoe meudeh geusurah. Meunyoe sa puasa, puasa phon. Bulom na tapeugét-peugét, peue nyan, boh peugét boh rum ni. Nyan lakoe geutanyoe poh 4 ka muwot-wot. Keureuléng lé ateueh boh rum. Nyan bah. Ikén teuk sidroe cot patong dingin nyan beupunoh lé. Nyang kutalum nyan, nyan nam neuk tiga talum. Geukheun lé peurumoh, "Ayah peue lé neuwot-wot droeneuh?" Ka jikeu sagai boh rum nyang sang bak mata ku lagée aneuk meuk nan. Memang meunyoe sa puasa macam igoda ngon dua, hana patéh. Nyang beuna patéh teuh neujak inan keunan krueng teupi mané nyan. Ié krueng nyan sang-sang lagée sidroe cot patong bak mata, beumeutuwah lôn jeuet. Nyang keudum lagak. Nyang bak puasa peurtama cukôp teuga godaan nyan. Geukheun lé peurumoh geuh, "Kon neusaba yah. Ci neueu jeuem ayah nyan kan barô poh 4 lewat 15 minét." Neucok honda-honda neujak wék u seumeujid, neujak bantu bileu-bileu neupeugleh nyan kan jeuet, peugleh musala-musala atau tempat-tempat ibadat. Hampa sabab meunyoe puasa phon brat keh. Brat. Teuingat geuh keu surah. Keh bak dakwah malam nyan teuh geupeugah bangku putéh na kudeungoe keh. Buka puasa kon ngon suruné geupeugah, ngon yakin. Ngon yakin buka puasa. Keh sang nyoe ka yakin hai kuteun di tabang nyoe. Yakin keh. Nyan reuloh nyan bèk neujak peudalèe keu lôn, bèk neujak peudalèe keu lôn. Geuduek ju sampéng peurumoh geuh, geutalom ju. Geukheun lé peurumoh, "Hayah! Peue nyan?" Nan deungoe surah malam nyan, geupeugah ngon putéh asai pajoh, ka bu. Nyan teungku meutuwah bibi meuramah kon meunan surah. Kalon ilée watée memang ka watée droe buka puasa, oh ka trok watée, tayakinkan deungon hati, yakin baru bismillah. Bismillah bèk tuwoe. Kan sering tadeungoe bak-bak ceuramah, leupah Iblih. Iblih bèk leupah, tanyoe tajaga nyang tapajoh dan bèk le. Óh lheueh nyan puasa geuyue jaga mi meutuwah, geuyue jaga. Puasa nyan kon cuman sekedar menahan. Karena kan meunyoe takalon dalam kitab fikih, dia ada kriteria puasa itu terbagi kepada dua. Salat juga demikian. Salat itu ada secara logat dan ada secara syarak. Demikian juga puasa. Puasa na nyang secara logat, ada puasa syarak. Puasa logat, secara bahasa, puasa itu asal tidak makan dan minum, itu sudah dinamakan puasa. Secara bahasa. Secara syarak, nyang geukheun puasa ialah menahan segala sesuatu yang dapat membatalkan pahala dan membatalkan puasa. Diawali daripada niat. Meunyoe teukeudi hana niet, hana puasa. Hana niet, hana puasa. Nyan mazhab Imam Syafi'i, simalam tiga, simalam tiga, simalam. Na lam mazhab Malik, bèk salah lôn. Ha? Na tiga niet. Bak, ha? Berlaku ju sibuleuen. Hana payah niet-niet lé ju. Nyan mazhab Malik, bèk salah lôn. Tapi meunyoe mazhab Syafi'i, simalam tiga, simalam tiga. Nyan beutingat. Dan pajoh bu sawo mi. Pajoh bu sawo, nyan sunnah. Tabeudôh malam nyan teungku. Taniet bahwa nyoe taneuk pajoh sawo untuk taneuk puasa singoh uroe nyan hinan ubé raya pahala. Sineugét-neugét pajoh sawo di akhir waktu. Meunyoe taeu watée imsak poh 5 kureueng 10, yaitu siteungoh 5 leubeh 10 minét ka tapajoh sawo. Pakon gét bak akhé waktu? Karena dang-dang tapiep rukok geutanyoe agam, trok watée imsak hana treb ka suboh, bèk sampai tinggai suboh. Memang ibadat, ureueng puasa nyan geukira ibadat, beutôi. Pi bèk droeneuh le neuniet puasa malam, neuseutat rab buka keudeh daripada nyan peue puasa. Na ureueng tanyong, "Peugoe lé lakoe, Bang?" Muda. "Alah ku éh lé." "Kiban éh lé sabé-sabé droen?" Geupeugah, "Hei teungku, nyan malam nyan éh ureueng puasa nyan ibadat. Lôn teungoh kuibadat." Kan meusti jih neubeudôh neusumbayang lé. Sumbayang eunteuk sigoe kujamak. Leupah geucok ileumèe ho. Kiban cara tajamak nyang hinan bak teumpat éh bak teutôt inan. Meunyoe hana neusumbayang, keupeue puasa nyan? Pat taneuk peuduek nyang puasa meunyoe teukeudi sumbayang hana? Maka neujaga watée salat. Tapi, ya, saran daripada saya pribadi kepada geutanyoe mandum, berpuasa nyan paling enak teungku, pajoh toh, paling mangat. Maka jih siblah buleuen ka lheueh tamita, neukhusus neukeubahkan beuôt beulanja nyoe keu buleuen puasa. Maka jih, contoh lagée abu-abu geucok suluk. Pakon? Kaseb bak buleuen laén geulayani umat. Ha? Geulayani umat dalam berbagai perihal, persoalan mandum geulayani. Trok bak sibuleuen nyan, nyan keudroe geuh ngon Allah, geumunajat ngon Allah, geumeulezat-lezat bak sibuleuen nyan. Demikian geutanyoe. Jadi tameulalée-lalée dalam hal ibadat, perbanyak yaitu membaca ayat suci Al-Quran. Meunyoe memang hana buet laén Teungku, daripada neuteubiet u keudè, neuteubiet u luwa, leubeh-leubeh neuteubiet u kota Bireuen nyan, leubeh gét neukurong droeneuh inoe, nyang penting puasa droeneuh bermutu puasa. Puasa kan cuma 12 jeuem. 12 jeuem. Nyan kon jeuet tareka-reka mi. Kita berbuat puasa, tanyoe takeureuja. Tanyoe berpuasa nyan kon sesuatu nyang tareka, tapeugét-gét, beuhi puasa, hanjeuet. Karena man fariha bidukhuli Ramadanan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Ureuëng tanyoe nyang seunang até di trok buleuen suci Ramadan, geupeuampon desya lé Allah. Ada satu lagi hadis yang menyatakan, "Haramallah jasadahu 'alan niran." Geupeuhareuem tuboh teuh api neuraka. Coba bayangkan. Maka jih puasa nyan keu na setel-setel. Sabab daerah kamoe ideh na ureuëng inong. Ureuëng inong kamoe ideh asai mulai phon aju lheueh suboh geumeurudah i babah nyan. Asai ka geuteubiet, cuh, cuh. Ho nyang geujak, cuh, cuh. Sampai rab buka mantong cuh, ya. Itanyong lé gob ulôn, "Teungku, kiban kak nyan kan geumeurudah na piôh-piôh, sampai ka rab buka mantong geumeurudah." Lôn peugah ilôn kadang le i babah, bah geurudah deh. Daripada geukabom deuh ngon buka puasa ka na paih. Deuh that, meunyoe ngon tarudah i babah, seolah lagée na peukheun semacam terpaksa geutanyoe melakukan ibadah puasa. Bék meunan, beubiasa mantong. Dan bahaya jih, i babah nyang tanyot-nyot lé geutanyoe mi meutuwah, ujong i babah, laén kan meusambong keudeh i babah, namanya juga i. Kan hana putôh jih, nyang meusambong nyoe u luwa nyoe, nyoe hinoe Teungku meutuwah, ka iteubiet u luwa igoe, tapeusapat taôt teuk bateue puasa. Atra ka u luwa nyan. Atra ka na u BO. Meunyoe hinoe tang nyoe, Teungku, neuôt laju keunoe, nyang atra ka hinoe nyan. Bak pintoe nyoe hinoe kan, ka ta i dalam nyan, ôt ju. Bék neupeuteubiet u luwa. Meunyoe ka u luwa, boh. Nyang meunan Teungku meutuwah payah tajaga puasa. 12 jeuem. Malam lheueh taniet, taingat teuk geupeugah Teungku, han geubi teubiet-teubiet ngak seulamat puasa teuk. Sabab ngon pandangan mata jai that gadôh pahala puasa. Gadôh pahala puasa Teungku meutuwah phon tanyong. Watée dua geutanyoe tapuasa, nyoe hana mi laén bék gadôh-gadôh meunoe, gadôh selera teuk. 11 jeuem Teungku ka tatheun. Mata tajaga, peunyueng tajaga, idong, babah, jaroe, gaki tajaga mandum daripada nyang membatalkan pahala, daripada nyang membatalkan puasa. Ka lheueh tajaga, ka lheueh tajaga. Sijeuem, sijeuem teuk, jeuem ka itunyok poh 6. Ngon buka puasa hana. Geukheun lé ma miet, "Ayah, ngon peue tabuka uroe nyoe?" Pih hawa teumi calu. Mi calu mantong geutanyoe, yaitu ngon éh bandong. Mang ka lheueh tajak bloe. Neubloe droeneuh ju ayah jeuet. Neuteubiet ju siat nyang puék wék sinyak. Ilôn pih kuteumé magun siat, ahli nyang kuteumé manoe. Nyak puék neumit lé siat lé. Siat nyan mi calu yaitu éh bandong. Hana teuingat, nyan neueu godaan. Bunoe 11 jeuem ka lheueh tajaga Teungku beuh. Tacok aneuk miet, peuduek likot honda. Jak teuk bak-bak ureuëng meukat binéh jalan. Nyan lôn sarankan droeneuh toke-toke kueh. Meunyoe neupakék karyawan ureuëng inong nyang lagak-lagak, pakaian beulagak Teungku. Bulom ideh neujak u Bireuen nyan, neujak minta peugeuteueng, neujak minta makanan. Ideh sit kana pos inoe, pos tempat penampungan kueh. Lôn sarankan kepada masyarakat Aceh, neubloe kueh bék bak pos, bék bak ureuëng inong kaya, bék bak ureuëng lagak-lagak. Neueu na ureuëng inong tuha geuduek inan teungoh geupot-pot pulot. Na ureuëng inong tuha geumeukat leumang Teungku. Nyang kadang-kadang ngon lagot sikrek nyan meurumpok ngon saboh mok breuh. Ka keunan meusangkot ureuëng that jai. Manda teubiet, woi pat lagak. Keupeue lagak hai tem geutanyoe cit? Nyang meunan mi meutuwah nyang berbahagia, ban tateubiet lam sijeuem teuk nyan, bak sijeuem teuk duroh pahala puasa. Maka kata Rasulullah, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas." Memang le ureuëng puasa, tapi tidak ada puasa bagi mereka. Kenapa? Karena hanya menahan lapar dan dahaga saja ureuëng silôn. Mata hana tajaga. Nyan lidah ka jeuet stroke siat. Lidah meunyoe na ureuëng nyang teungoh jiupat ureuëng laén, beujita keu ureuëng stroke lé mupat. Nyoe buleuen puasa. Ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia, yang peureulée kita pahami ialah, watée geutanyoe mi meutuah tinggai 1 jam lagi, beubiet-biet. Meunyoe biet memang hana bahan makanan, jok bak aneuk miet. Nyak, kajak bloe lé kah lé that lé. Kajak bloe nyak, ayah teungoh meujaga pahala puasa. Karena puasa ini adalah ladang untuk latihan bagi tubuh dan jiwa kita. Yang pertama, tuboh nyoe bék teupeh ngon peukara maksiet. Hai para pemuda-pemuda, gata-gata nyoe bék lalée nyan TikTok. Siapa pun anda, TikTok buleuen puasa nyan bék neueu meusiat, baik uroe atau malam. Teutap Teungku meutuah droeneuh ureuëng nyang peurhot maruah dan keujayaan, keumuliaan buleuen Ramadhan. Sabab lam TikTok nyan Teungku, teutap na ata-ata nyang hana nyan, nyang ata nyan. Hanjeuet that lôn peugah. Enteuk mi droeneuh meunyoe memang TikTok nyang peungaruh luar biasa Teungku. Daerah kamoe ideh na ureuëng inong karu ngon lakoe geuh, geu-eu bak HP ngon. Bak HP ngon geu-eu bak teumpat keureuja, peurumoh gobnyan Teungku. Galak-galak geujoget-joget keudroe peurumoh gobnyan. Ngon badan yaitu, meuah, deuh beuntuk tuboh nyan, ngon lagée nyan joget-joget. Malée lakoe geuh. Watée geuwoe lakoe, geukheun bak peurumoh, "Keupeue meunoe lé gata nyoe? Ubena ureuëng laén jinonton tuboh gata. Bék meunoe, lôn hana jih lôn nyoe, hana rida, hana galak lôn. Nyoe payah tahentikan. Meunyoe hana tatoh jaga, sampôh TikTok nyoe. Bék lé pakai TikTok. Abéh kah singoh nyang keureuja, lôn nyang geusue lé Allah lam neuraka." Ikheun lé inong arakatée nyoe, "Lôn bang daripada neuyue piôh TikTok, gét neucre ku." Peue inong pungo nyan. Hebat raya kah. Mi meutuah. Hana payah bék neupeunafi bak lôn mi beuh. Bék neupeunafi bahwa TikTok nyan adalah i dalam kubjai. Ureuëng-ureuëng inong nyang tulhon inan, nauzubillah. Hanjeuet tapeugah haba ngon bahasa kinayah, beungon kalimat syareh ngat meungerti. Hana peue neujak peugah, "Oh, ilôn Teungku, ék lôn jaga, Teungku, ilôn ék lôn jaga." Jeuet bak-bak awak nyoe jeuet neupeugah, meunyoe bak lôn bék. Bak lôn bék, Teungku, han kudeungoe. Meuseu saleh neuh that, Teungku, beuh, meuseu saleh nyoe meuah. Brat that saleh droeneuh, seureuban neukira ju meutangkulok Rabbani nyoe, ha, nyoe. Neungieng keunoe lé, nyoe. Wah, neubuka TikTok, bam neulop, bam. Deuh inong teungoh tulhon inan. Memang tapeulewat Teungku beuh, wap, lewat. Ikheun lé Iblih. Han ka-eu biôh teuk. Hana peue jak ceurah nyang bak nyoe, ka tatu'oh ureuëng. Teutap ata nyan, Iblih halo that, halo. Iteuh watée neuk jaga droe kan, ban talop-lop, "Astagfirullahalazim." Ikheun lé Iblih, "Bunoe padum goe kapeue ék, lhée goe, ci ka trép lé ka-eu bupaih. Na nyang laén bunoe hinan, biôh na nyang laén, ci ka lé." Nyan teutap, nyan teutap. Walau hana ikeu umum kan. Idroe ku-eu kan? Pakai reudak ti Teungku, pakai reudak. Pakai reudak. Kupiah kok gron. Ya, janggot lagée empung seurabe. Ha. Duek bak keudè. Ho Marwah. Lop. Kujak droe kurek likot kan? Ma geuh TikTok. Hana peue peugah ék ata nyan Teungku meutuah, maka jipiôh. Nyan ngon atra nyan mantong Teungku meutuah, rugoe neupuasa, rugoe neupuasa. Neukeureuja na laba tan. Bak kayée na neupula, imuboh tan Teungku meutuah. Puasa na neupuasa, pahala jih hana Teungku meutuah, duroh. Oh malam Teungku, saban. Peue uroe peue malam. Meunyoe malam, berarti anda bukan tipe orang yang mengagungkan Ramadan dengan banyak membaca ayat suci Al-Quran. Bukankah bulan Ramadan itu ternama Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran? Bahwa bulan Ramadan itu kemuliaan treun Al-Quran. Maka selayaknya malam Ramadan, uroe hana tatuho jak, tabeuet Teungku, jeuet. Tapeumulia Al-Quran, baca Al-Quran, baik di rumah, di masjid, di meunasah, ramaikan. Bisingkan dengan suara-suara bacaan Al-Quran. Artinya roh geutanyoe ureuëng nyang mengagungkan buleuen Ramadan. Tanyoe mi meutuah, hana peue tapeugah saleh teutat, taat teutat bak taibadat. Enteuk bak akhé Ramadan barô tateupeue ureuëng syiek lôn. Bak akhé Ramadan hinan barô teuduek geutanyoe. Ya Allah, neukalon para alim ulama, ureuëng-ureuëng saleh nyang senantiasa menjaga ibadat dalam buleuen Ramadan ureuëng syiek lôn. Nyoe watée keuneuk-keuneuk abéh buleuen Ramadan, teuduek keudroe. Gée arwah abu, teuingat that lôn. Uroe mak meugang terakhir. Teuduek Abu. Lôn tanyong, "Abu sakét?" "Kon." "Peue na masalah Abu? Atau meunoe Abu mantong ka?" "Abu istirahat, lôn jak woe." "Bèk, taduek inoe. Teungoh lôn pike keu Ramadhan. Meunyoe memang uroe nyoe ilôp mata uroe, buleuen pun abéh, artinya buleuen nyoe akan kembali kepada Allah. Artinya hana lé meurumpok ngon buleuen Ramadhan, ka abéh. Buleuen nyang di dalamnya geubri keuleubehan lé Allah, buleuen Ramadhan, nyoe ka leupah jak woe. Lôn teuingat meunoe." "Abu, tapi kan ukeue kan geubilang Ramadhan." "Beutôi, ukeue na Ramadhan, tanyoe ék jaminan mantong teuh ukeue?" Nyan teudong nafah lôn. Nyoe cit, nyoe keuh inoe sedihnya para alim ulama. Karena buleuen yang penuh dengan keberkahan nantinya akan kembali ke hadapan Allah. Mi nyang meutuwah, taingat geutanyoe hanya geubri keuseumpatan kali nyoe tok, nyan beumeunan. Karena watèe meurumpok Ramadhan, lôn han lôn sia-siakan traweh. Makanan neubuka puasa bèk le-le that. Asai ka lheueh leupah bacut mantong keu meutheun bacut ka jeuet keu iteubiet angén nyang bunoe tatheun, na angén teuduek nyan. Peu kheueh lewat meu'ah, peu kheueh lewat geureu'op, atau lewat iteubiet geunteut, taboh kotoran atau keuncing, awak nyan tueng wudhu langsung tak salat ureueng syiek lôn supaya teuga. Meunyoe le makanan, khawatir. Asai le makanan nyang na pusyok teuka salat, han ék taseumbahyang, han ék deungon meutuwah. Tiep malam alpa. Taniet laju, "Ya Allah, nyoe malam keudua. Ilôn beuklam na lôn traweh. Masa nyoe ka lôn keubah? Tapi lôn kan hana sakét. Nyoe kadang lheueh traweh eunteuk meuninggai ku. Ka laba lôn ban lheueh seumayang traweh." Beumeunan. Sehingga jak lom tanyoe traweh lom. Singoh meunan lom deungon dua. Sehingga karena teumakot kepada kematian, gemarlah hati mendekatkan diri pada ibadat, tasolat, solat, hana teuthée. 29. Meunyoe kon Teungku, neubuktikan sigoe. Neubuktikan untuk buleuen nyoe, untuk thon nyoe. Neucit peubuet nyoe lagée nyoe praktek jih. Malam nyoe tapeutheun, malam singoh tapeutheun, malam lusa tapeutheun. Nyan ibi leuzat tuboh Teungku. Galak teuh, beungéh-beungéh, bingkeng nyang biasanya kita bingkeng-bingkeng, eunteuk roh itanyong lé ma aneuk miet. Pi ayah kan dua puasa lôn kalon perubahan bak droeneuh luar biasa. Sang-sang geuh barô kumeunikah ngon droeneuh, lagak that akai droeneuh. Cit itu mé ipeugah akai. Geukheun lé ureueng inong meunoe, "Teungku, meunyoe lagée droeneuh peugah nyan ka beutôi. Nyoe na saboh masalah, Teungku." "Peue?" Neupeugah lé Nabi geutanyoe, apabila buleuen puasa nyan datang bulan suci Ramadan, ubena Iblih geupeusapat lé malaikat, geuranté, geuikat mandum. Arti jih, hana lé ureueng nyang hana puasa, hana lé Iblih. Lôn han ék seumiké, Teungku. Lakoe lôn poh 11. Poh 11 beungoh icok yong ma lakoe lôn ihu-hu meunoe. Tapike peugah keu moto, padahai kon, ka na bu-bu di dalam, tulak keudeh rang kamba. Aneuk-aneuk miet muda nyang pakai ija krông maupun tanyong. Malam Ramadan nyan geupeunan malam ija krông. Ngon kai ija krông aneuk muda hana leukang-leukang nyang meunoe. Silap, agak lagée si pitung nah. Ija lagée pitung. Tapike pu, jak seumayang kon, guna peuriksa na beutôi, Indomie dalam. Mang ka lheueh teumé, meunyoe hana teumé hana peugah. Indomie, meunyoe barokon, meu'ah. Meunyoe ék leting-leting kamoe nyoe, jameun. Meunyoe na jak cilet puasa nyoe, jak mita uteuen. Du lam uteuen keudeh. Cok Indomie pajoh biôh-biôh sapo ngieng mutung paling teumakot teuh. Jinoe aman that jinoe. Buka puasa Indomie lam ija krông iwak-wak lé keu keudè keudroe. Teuh-teuh deuh-deuh Teungku Imum. Ke, Teungku Imum, Teungku Imum. Beuleumik-beuleumik bacut. Leumoh that, eh? Lôn puasa, Teungku Imum. Ini si luwa keunan lam ija krông nyang putra. Teutap Indomie ka teuhah babah meunoe. Hana jikeubuet nyan. Nyang puasa-puasa geutanyoe lé ureueng inong bunoe. Cuman Teungku, lakoe lôn peujeuet han geupuasa. Takheun igoda lé Iblih, sedangkan Iblih ka abéh geuikat. Syaitan-syaitan ka abéh geuranté mandum. Pakon cit lakoe lôn hana geupuasa? Hék that lôn pike jawaban. Lôn meulindong bak Allah, lôn bayangkan yaitu perjuangan Imam Ghazali, ya Allah neubi jawaban keu lôn. Lôn kheun bak kak nyan, kak meunoe. Iblih-iblih kan ka abéh geuikat mandum. Pakon lakoe droeneuh hana geupuasa. Soe goda ka nyan tanyong-tanyong. Nyoe Teungku kiban cara. Sang-sang meunurot feeling lôn, watée malaikat geupeusapat ubena Iblih mandum ngon syaitan-syaitan geuneuk ranté, lheueh saboh syaitan iwoe bak rumoh droeneuh. Nyang meunan beutôi nyan. Jadi meunyoe taniat peugah geugoda, kon geugoda, karena droe geuh Iblih geuh nyan keupeue payah tagoda tadi. Dasar hana puasa, perbaikilah jiwa dan ragamu itu untuk melatih dalam bulan suci Ramadan. Lidah, biasakan, lôn teungoh kupuasa, bék kukheun keu gob. Mata, lôn teungoh kupuasa, bék kukalon nyang geupeuhareuem lé Allah. Lôn teungoh kupuasa, bék kudeungoe upat gob. Lôn teungoh kupuasa, bék kupeuculok lé barang hareuem lam babah nyoe. Terbiasalah, terlatihlah kebiasaan geutanyoe nyang gét lam buleuen Ramadan. Sehingga mi meutuah, tapeuteun tanyoe sampai selesai Ramadan. Ini maknanya. Watée ka lheueh Ramadan, malam nyoe malam mak meugang terakhir. Artinya kan malam nyoe malam takbir ya. Malam nyoe malam takbir kan? Ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada Ramadan, nyang geuduek geumo, "Ya Allah, malam nyoe beurangkat Ramadan. Lheueh buka puasa hana meurasa lôn pajoh sapeue, kana siateuk Ramadan akan pergi meninggalkan kita." Nyan sideh. Ai kan laén lagée ureuëng-ureuëng nyang ka memang ka baroe ka deuk. Keu lheueh nyoe hana habéh-habéh sang puasa. Hai peue habéh lé, gob galak keu troh puasa. Kah galak ka ék ka puasa, ék han ék. Aléh pakon han ék. Ci tes pasti ék. Nyan mi meutuah, uroe nyoe terakhir puasa, watée tapreh ie musu suruné terakhir nyan. Ya Allah, ya Allah, detik-detik nyan. Bang mi musu, drop ureuëng ie mata teuh teungku meutuah, sedih. Tanyoe teuingat teuh sedih. Ureuëng syiek lôn bacut saran teungku meutuah. Nyoe gohlom trok 15 nisfu, gohlom trok menjelang Ramadan, singoh neujak mulai jak bak jrat. Uroe gét, buleuen gét, neubri keuseumpatan lé Allah, keuluwarga geutanyoe geupreh geutanyoe di alam barzakh. Neusayanglah keuluwarga geutanyoe. Ideh geupreh-preh, bék cuma neupreh bak beungoh uroe raya mi meutuah. Kenapa? Uroe nyoe meunoe tapeugét ma ngon yah teuh, tapreh uroe raya barô tajak. Maté geutanyoe singoh pun lagée nyan ipeugét lé aneuëk. Ideh taduek keudroe takhong, takalon ahli-ahli barzakh nyang laén mandum na geudatangi lé keuluwarga. Neujak sabe-sabe bak kubu ureuëng syiek lôn, neujak. Hameh, meunyoe kata Rasulullah, ziarah hari Jumat. Jak bak kubu uroe Jumat sunnah. Atau sehari sebelum Jumat atau sehari setelah Jumat. Nyan peraturan teungku meutuah. Jadi teungku meutuah watée tajak, tabi saleuem jubak pintoe pat, pi bék peutamong silop neujak bak jrat, beumadab, bék gilho jrat gob. Nyoe silop-silop gilho ju jrat gob, singoh neujak ju ureuëng syiek lôn. Nyoe buleuen gét nyoe, buleuen-buleuen istimewa nyoe. Ha, neujak. Assalamualaikum ya ahlad diyari minal muslimin, bi barakati fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duek ju keunan, "Assalamualaikum abi, assalamualaikum ummi," atau meunyoe suami nyang ka meuninggai, "Assalamualaikum suami lôn." Pakat aneuëk-aneuëk miet, biasakan mereka untuk ziarah kepada kuburan orang tua mereka. Duek inan siat, neubaca doa sikrek. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamutu biyadihil khairi wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan doa nyan mantong neubaca. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meunyoe nyan doa tabaca ketika tajak ziarah bak kuburan, peue keujadian? Allah Subhanahu wa Taala geupeurintahkan kepada malaikat, "Hai malaikat lôn, tapeuudeb lampu siat lam jrat nyan." Geupeuudeb lampu kép lé malaikat. Peungeuh, peungeuh ureuëng syiek lôn. Ureuëng syiek geutanyoe di alam barzakh pun teukeujot, "Ya Allah, kok brat gob peungeuh, ya Allah. Brat that-that peungeuh." Ubena ahli-ahli barzakh laén nyan lam kuburan, mandum mata keunoe. Ikut merasakan peungeuh cahaya imbah seuntang mata. Mandum hireuen. Peungeuh that gob kubu. Neupeugah lé Rasulullah, "Tambahkanlah dengan bacaan istighfar beupeunoh. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Ya Allah, bacaan doa dan istighfar kami persembahkan pahala kepada ureuëng syiek kamoe di alam barzakh, kepada suami lôn di alam barzakh. Nyan ureuëng syiek lôn. Peue keujadian? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lheueh tapersembahkan nyan, Allah Subhanahu wa Taala geupeurintahkan kepada malaikat, "Hai malaikat, bentangkan permadani seluah mungkin." Permadani meunyoe ngon nyoe bék lé beuh. Awak göt that jih. Meunyoe nyoe iyup laén kan? Ijih hana iyup ngon ateueh saban. Lagak cit ibudoh cahya meunan. Óh lheueh nyan mak tanyoe ngon ayah tanyoe blah noe neukheun lé malaikat, "Bapak, Ibu, silakan, Pak." Mak ngon ayah tanyoe kan hireuen geuh. Peue lé nyoe? Neuék keunoe, Pak, peurintah Allah. Bang geuék. Nyoe cit meucahya permadani. Neuduek. Neupeugah lé Allah, "Malaikat, Tinggikan mereka beberapa derajat dan sampaikan mereka kepada singgasana yang telah Aku siapkan. Ini karena anaknya memuliakan kedua orang tuanya. Nyan watée teungoh geupeuék lé malaikat, mak geutanyoe geutanyong bak ayah teuh, "Ayah, peue ilée pahala lagée nyoe luar biasa? Peue ibadat nyoe?" Kheun lé yah tanyoe, "Bék bak lôn tatanyong nyang keunan." Maksud jih bak malaikat, yah bak malaikat tanyong. Geutanyong lé mak tanyoe, "Hai malaikat, peue atra lé amal sehingga lagée nyoe balasan keu kamoe?" Neukheun lé malaikat, "Ibu, ini bukan adalah amalan yang kalian kerjakan, kon. Nyoe kon atra droeneuh. Beruntunglah kalian ketika kalian hidup di dunia, kalian modali anak-anak kalian dengan ilmu pengetahuan agama, muphom agama, cara ziarah mereka mengerti. Nyoe adalah aneuk droeneuh di alam dunia mendatangi, menziarahi kuburan kalian dan membacakan doa. Mereka persembahkan dan mereka hadiahkan kepada kalian. Inilah balasan daripada Tuhan kalian." Nyan hinan mi meutuwah, baru tateupeue droe teuh, aneuk ka berhasil takeubah i donya. Maka mi bék neusia-siakan keuseumpatan buleuen gét, uroe gét, datangi sabe ju neujak. Lagée nyoe tapeuseunang ma teuh ngon yah teuh di alam barzakh uroe nyoe. Singoh han mustahil, aneuk-aneuk geutanyoe pun akan neugrak lé Allah untuk neupeuseunang geutanyoe di alam barzakh. Hana ureuëng laén jak saweue teungku meutuwah beuh, hana ureuëng laén. Meukon droe sibagai aneuk. Coba ingat berapa besar jasa mereka. Watée phon geukandong geutanyoe, geupeulahé geutanyoe, geudidik geutanyoe sampai ka rayeuk, ka na buet uroe nyoe, ka jaya teuh. Apa yang bisa kita persembahkan kepada kedua orang tua kita? Ureuëng nyoe ka geuwoe bak Allah. Selayaknyalah, seringlah berzikir, kirim sedekah. Gohlom toe-toe Ramadan lagée nyoe, beuseuring neumeuseudeukah keu aneuk yatim. Tapeugah bak aneuk yatim, "Neuk, tameudoa, takheun nan keupada ayah lôn nyoe ben nyoe neuk beuh. Tameudoa keu ayah-ayah gata neuk. Tameudoa." Ikheun sikrek lé aneuk yatim bak lidah jih nan ayah tanyoe mi meutuwah. Neupeuplè rahmat lé Allah u alam barzakh. Neuseudeukah keu aneuk yatim. Nyan meunan harapan geutanyoe ureuëng syem Tuhan berbahagia. Karena akan takalon berangkatnya Ramadan nantinya, siapa di antara kita yang mengeluarkan air mata perpisahan, nampaklah keikhlasan mereka mengerjakan amal ibadah lam buleuen suci Ramadan. Neukalon ayah, watée ka abéh Ramadan, malam nyoe lheueh salat Maghrib akan tadeungoe mandum teuh, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah." Mi nyang meutuwah, neupatéh ataupun tidak, dit nyang hana rhot ie mata, pastinya kita akan menangis. Le versi nangis bak malam nyan. Na ureuëng nyang geuklik, "Ya Allah, kamoe pisah deungon buleuen nyang meurupakan sahabat kamoe nyang neuplè rahmat. Di awal pertama meurupakan rahmatun, nyang keudua maghfirah, nyang 10 nyang terakhir, itqu minan nar, pelepasan daripada api neraka." Layaknyalah geutanyoe seperti bayi yang baru lahir, lagée aneuk miet barô lahé. Peue atra kata Rasulullah, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Anak yang terlahir itu bersih, tiada tanggungan apa-apa. Sabe-sabe geutanyoe nyang taharap kembali ke hadapan Allah, yaitu dalam keadaan bersih tanpa dosa. Maka ingatlah, ketika bak malam uroe raya geutanyoe ka neubi gleh lé Allah, neujaga, neukonsisten kepada apa yang telah kita kerjakan. Nyoe ata nyoe neujaga, beuterbiasa tuboh nyoe, bék rôh lé dalam buet hareuem, makanan bék lé nyang hareuem, atra gob bék lé tacok, ngon gob bék lé tapeugét masalah. Nyang ka na masalah, mari kita selesaikan. Menyambut Ramadan, selesai Ramadan, beungoh uroe raya, geutanyoe mandum bersih seperti adanya bayi yang telah lahir. Nyoe kheueh nyang peureulée tapeurtahankan, umi nyang meutuwah nyang berbahagia. Meunyoe mantong geutanyoe dalam status durhaka ngon ureuëng syik, ngon suami, bahkan tapeuputôh silaturahmi, na sering neudeungoe-deungoe kisah bak beungoh uroe raya, malaikat Jibril neudatangi teumpat salat uroe raya Rasulullah. Rasulullah neupeugah bak malaikat Jibril, "Jibril, neumeudoa lé droeneuh, lôn kheun amin. Peue atra, ureuëng-ureuëng nyang durhaka ngon ma ngon yah, gohlom ilakée amphon dosa, gohlom ilakée meuáh, bék neutueng, ya Allah, ibadah puasa dan ibadah salat mereka." Nyang keudua, ureuëng nyang peuputôh silaturahmi, ureuëng syik nyang meutuwah, nyoe atra nyoe sigohlom tapeugah. Meunyoe bak beungoh uroe raya teungku meutuwah ka teulat. Geutanyoe sering menyia-nyiakan waktu dan kesempatan emas yang diberikan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan di nantinya, ketika dalam satu ayat Al-Quran, dalam Al-Baqarah, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang kita harapkan, mudah-mudahan nantinya geutanyoe, meunyoe pun geucok pulang lé Allah lam puasa, lam uroe raya, mudah-mudahan kembali geutanyoe di hadapan Allah dalam status la'allakum tattaqun. Itulah harapan kita bersama. Malam meutuah beusering-sering neulantunkan doa. Neupeugah bak Allah, "Faghfir lana ya Allah, faghfir lana ya Allah, faghfir lana ya Allah." Nyan bèk tuwoe kalimat nyan. Watèe ka abéh neumeudoa mandum neupeugah lé Imam Ghazali, peue neupeugah, "Kun lana ya Allah, kun lana, wala takun alaina ya Allah." Nyan bèk tuwoe ngon kalimat nyan, Teungku meutuah yang berbahagia. Enteuk meunyoe tuwoe neuh, jeuet neutanyong bak Teungku nyang kamera nyoe, kadang na tinggai neutanyong lom, tanyong lom. Belajarlah dan pergunakan kesempatan. Mudah-mudahan di awal pertemuan sampai di akhir pertemuan Ramadan sabe dalam berkah dan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih lôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang ka troh neulangkah neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan diberikan manfaat, hidayah dan taufik oleh Allah, terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Ketika dalam penyampaian terdapat kesilapan ataupun gasa dari ulôn tuan dalam penyampaian, kepada seluruh hadirin lôn tuan lakèe meu'ah, beurayeuk that-that meu'ah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.